なんか早くしろよみたいな感じで扱われたかもしれない。銃口こっち向いてたからめっちゃびっくりしてソーリーとか言っちゃって大丈夫、体大丈夫でしたか？死ぬかと思って。Hey guys and gals on Ask Japanese, it's Kat the Cat. We all love traveling, but sometimes things can go awfully wrong. This time we're gonna go ask Japanese people about travel fails they had while traveling abroad or within Japan. And at the end of the video, I'm gonna tell you some common travel fails and mistakes that foreigners do when they come here to Japan, so you don't have to do them. Don't forget, hit the subscribe button before we start the video, and let's go and ask Japanese. アメリカ行った時なんか車社会だから歩いて行ける距離になくて、そうもうしんどかったですね。なんか最初だからもうどこも行けなくて、で英語も喋れないからどうしようみたいなのでジェスチャーで伝えてみたいな、そう乗せてもらったりとかして、なんかもう助けてなんか行けなかったからみたいな聞いたら、じゃあ乗せてってやるみたいな感じで乗せてってくれたりして、みんな心が広いからその乗せてやるよとか言われたらめっちゃびっくりして、日本じゃないからそんなこと、そう心広いからいいなみたいな。コンビニとかでもお金を持ってなくてキャッシュが使えない時があって、その時にないからやっぱやめますって言ったら後ろの黒人がなんかおごってやるよみたいな感じでジュースとかおごってくれたりして、そうすごい、めっちゃ優しいですね。よかったですね。韓国に行った時に東京メトロとかみたいに電車の色があるんですけど、何線だったらオレンジとかあるんですけど、韓国の電車いっぱいありすぎて同じような色がいっぱいあって、紫、青みたいな感じで、あと似たような駅の名前の駅がいっぱいあったから、すごい全然違うところに着いちゃったりとかっていうのが。結局どうしたんですか？結局は日本語喋れる駅員さんに聞いて、でここですねって案内してもらったりとかしました。日本語喋れる駅さんいたんですね。いました、ラッキーじゃないですか。はいセーフ。日本語喋れなかったらどうしましたか？泣いてたかもしれないNEXT なんかニューヨークに旅行に行った時にすごい憧れてたんですけど、空港の手続きですごいなんか対応が悪くてキャリーバッグ投げられたことがすごいショックでしたなんかもう扱いがすごい雑だったのがすごいショックでした。自分の荷物だけ？あと友達の荷物もちょっと日本人的な差別みたいな？なんか結構なんだろう、そのやってくれた人もイライラしてる感じ、なんかすごいなんか感じ悪いなみたいな感じはしますね。超ショック。なんとも言えないんですね、その瞬間は。なんかやっぱ怖いし、なんかもうしょうがないかなみたいな。やっぱ日本人だし、なんかその時英語もあんまりままならなくて、だからなんかちょっと手こずったところもあって、それ多分なんか早くしろよみたいな感じで扱われたかもしれない。男の人だったんですけど怖かったですしばらくお待ちください。アメリカに中学2年生1週間ぐらい留学行った時に、ホームステイした先のお父さんが警察官で、いきなり銃をなんか見せてきた。日本は銃持たないからめっちゃびっくりしましたそれはびっくりします。なんかどんな感じ？ベルトにあったんですか？そうです。なんか普通に仕事帰りでベルトに挟まってたのこうやって見せてきて、銃口こっち向いてたからめっちゃびっくりしてソーリーとか言っちゃってごめんなさいみたいな感じ結構強い感じのお父さんだったんですか？そうです。めっちゃマッチョでした。さすがにアメリカのカープスの警察官のカープスのイメージですねそうですね。銃見たらイメージと合ってたんですか？違うんですか？映画見るとごついけど小さかった。お疲れ様です。私たち名古屋から来たんですけど、そう昨日東京で知らない人とタクシー相乗りしました。それ日本でなかなかないんじゃないんですか？ないですね。たまたま会ったお兄さんと相乗りしました。会ってじゃあ一緒にタクシーシェアしようみたいな。そういうことです。そう道尋ねて終電がもうギリギリで方面一緒だから一緒に乗ってこまいみたいな。なんか半分ナンパに聞こえるんですけど。まあそうですね。うちらがナンパみたいになってるけど。いらっしゃいませ。東京はなんか電車がありすぎてわからない。日本人にもわからないんですか？わかんないですでこっち漢字読めないんでか？漢字読めるんですよね？漢字読めますねでどういったところわかんないんですか？なんとか口とか多いじゃないですか。それが分かっててもわからない。
確かに初めての渋谷とかはどうだったんですか？テレビで見たみたいな交差点あるじゃないですか、わざわざ渡りに行きます。渡ってまだ戻ってって感じ。まあ2回ぐらいそこで写真撮ったりとかしました観光客と同じじゃないですか。ハイタッチ。箱根に行った時に何十年ぶりの大雪に見舞われて、向こうまで着いたけど結局帰れずに行きもせず帰れもせずタクシー待ちで12時間。12時間大丈夫？体大丈夫でしたか？死ぬかと思って駅でずっと待ってた感じで。駅でずっと待ってた。バスも来ない、タクシーも来ない。だからもう待つしかなくって、で電車も全部止まっちゃって、しかもそう3泊してて、で向こう雪だったから結局ホテルからも出られずにどこもやってない観光もできなかったタクシー乗り場の列はどれぐらい人がいたんですか？でも50人ぐらいはずっと並んでて、ホテルのお迎えが来るところもあったけど、うちは車が出せないって言われてずっとそこで待ってました。なんかごめんなさいちょっと仕事でモルジブに行ってたんですけど、その時は3ヶ月間クルーズ船に乗りっぱなしだったので、まあ暖かいとこでもあったので3ヶ月間ほぼ靴履かないで船の上で生活してて、まあ、海に潜る仕事だったので、着てる服がみんなもう水着と T シャツ短パンで一年中ずっといるので、まあ、日本と違うなと思って裸足で生活してました。それで全ての質問でした。ありがとうございました。So here are some common travel fails that foreigners have when they come to Japan, so you don't have to do them. Remember these ones. One is on the same platform, the same type of train going in the same direction might not stop at your stop. The reason for that being is there are local express, commuter express, and rapid trains, which means they stop at certain intervals. Some of them will jump over a couple of local stops, while other ones will stop at every stop on the way. Now the big difference is you might see your stop and you might go way past it. It might take you a lot longer to go back to that stop. Another thing also, if you go on the local train and think, well, it stops everywhere, I might as well use that one so I don't miss my stop, you might end up spending an hour or more on your journey. So if you go, maybe make sure to download yourself a travel app that tells you what time, when, and where a certain train arrives. Hello. Many foreigners are used to partying at night or staying out quite late in bars, pubs, and clubs. Now that is fine, but you will have to calculate in that, especially even in a city as big as Tokyo, the trains stop fairly early. So your last train might be going between the hours of 11:30 or till 1 a.m. And then afterwards there is no trains and there is no night service. So if you plan to party and stay out late at night, you either have to wait until the early trains start in the morning, or you might have to get a cab or maybe walk the road. And number 3 is taxis. You might think you can easily just take a taxi from A to B, but especially if you, for example, want to take a taxi at night, you might have to calculate in that the taxis are quite pricey at night. So if you actually want to go home from the club at night, calculate in that it will be very expensive, and the cab drivers sometimes really don't know certain places. So have the address of the place where you're going ready, because they don't know it by heart, and there are no street names in many streets here, so it depends on the numbers as well and the blocks. So be sure to have that in mind when you come and travel here in Japan, so you don't get stranded or lost somewhere on your journey here. I hope you found this helpful. If it did, don't forget to give us a big like, and if you haven't subscribed yet, don't forget to subscribe. I'll catch you soon for more stuff here on Ask Japanese. Bye!